Ureueng Islam buet bèk masalah. Hana maju. Nyoe nyang hék tapeugah keu ureueng nyan. Nyoe meugata siapa saja. Jinoe jeuet lagèe tapeugah kepala sikula jinoe. Pengadaan timbunan tanoh. Ham nyang hana geutanggung jaweueb berarti. Hana geutanggung jaweueb, hai bi. Hai bi. Ha? Lam baroesa bak dewan. Ha. Iboh péng keu meuseujid, ka. Keu teungku. Iboh 100 juta, nyoe teungku 50 neucok droe tambah. Ka geuteupeue nyang geuyue teken 100, keupeue geucok lé gobnyan? Nyan bak ureueng nyan tanya. Bèk bak kamoe. Nah, nyang seubeunajih. Nyang na sidroe ureueng nyan, nyang na meudawa. Nyan Teungku Mustafa Putéh. Ipeuteubiet péng 100. Nyoe jok 50. Tacok keu kah keudeh. Laén mandum. Macam teken limong na tu. Ah, beutôi. Nyan tu si Muhtar sibagoe keutua uroe nyoe. Yue teken bak kuala nyan teh. Cok kah dia pulang. Nyan dapat tu teken waktu santai-santai kena teken. Ah, santai-santai teken ka nyoe na teurimong. Bajèe na teurimong. Hana cok tu. Ha? Hana cok tu. Hana cok tu, hana teken tu. Teken teken. Hana teken santai saboh, bajèe saboh, saboh pakai teken. Ah, pakai teken urusan mah. Bang, meunyo tacok cuma batu luweue ngon nyan. Jinoe nyoe. Teken santai-santai. Teken santai. Jinoe meunoe. Memang ata nyan ata kana jih teken. Ata ibi kan. Bèk teken hana geutanyoe. Nyan keuh peue teken. Kan nyang trok bak tanyoe lhèe macam nyoe. Nah, nyang teken limong macam. Pat santai lom. Kan hana ijok kubah inoe. Ira kucok nanti. Nyoe teken, teken hana cok. Ira kucok aju. Akan kayue teken keupeue hana kajok. Bèk.